pieca. Ja nie lubię pizza. Kawiorko, gdzie? Marzena, ty nie. To jest niespodzianka. I Ewald przyjechał. Chyba ty, że O, hopie. Słuchajcie, pójdźcie. Nie. Co za nim, co nim? Mamy ważne sprawy. Tak? Ha! To jest ważne, śląskie piwo, to jest ważne. Andy się będzie radował, Andy, on już czekał na to, ty. A co to za jest? Poproszę, co to jest? Nie, tu śląski chleb. Śląski chleb to... A wunio, ty! Łopierunie takiego cwerga, ty! Kajo go postawia, ty, kajo go tu. W ogrodzie. A nie mam ogródka, ale... To na balkonie. To na balkon przyjdzie fajnie. Ty, wiesz, że nam się te ogórki, co my od ciebie to już się skończyły. Już się dużo tego było, ale już się skończyły. To jest też dobre. To chodźcie, pójdźcie, zbieramy się, idziemy. Nie trzymaj tego diabła. Czekaj, no. Jak nie weź te ogórki, ja to biorę. Ja biorę tego lumpa. Chodźcie, idziemy tu. Aha, czekaj, wiesz co? Ty byś mógł cię wjechać. Jeszcze mów! No już, nie muszę ci, ja teraz... Mamy wszystko. Słuchaj, jak mi jeszcze powiesz, że możesz mloki, to padną na pysk. Ty są. Słuchaj, a to jest za ten telewizor. Pan telewizor gro do dzisiaj. Przestuj, a farba też cimie. Słuchaj, Eugen, bo to chodzi o taką rzecz, że dwóch ja mogę wziąć do siebie zakwaterować. Ale tu jest niedaleko taki hotel. Niewiele zapłacicie tam. Także resztę by mogli mnie tam załatwić. Dobre, no. Dobra? Czy to są takie nowe te bloki tutaj? No ja, to jest chłopiec wybudowany. Chodźcie, Marzyka. Ty własny pierycki, własny. Chodźcie wszyscy, chodźcie. Nie, to są dość takie nowe, wiesz. Jakoś tu, no. A psy? A psy? Psy.